Dia mau kadongan tapi gema hatani di bata nagabi barita nauli di hita di bagasan mingguon ima sian Judas bidusada mamuka sian ayat 10 pitu rodi ayat 20 tulu songonong ma dido alai hamu akka haholongan ingot hamuma hata aka naung ni lubahon ni aka apostel ni Tuhatta Yesus Kristus. Ai didok nasida do Tuhamu. Di aka ari parpudi Roma aka si pangisahi aka namangulahon hai sapon hajahaton ni rohana sidabi. Ima aka pamula-mula mangulu donian alai dang martodi alai hamu akka haulongan pauli-uli hamu ma dirimuna di atas nia porsiomuna nabadiai situtu jala martangi yang di bagasan todi perbadia ramuti hamu ma dirimuna di bagasan holong ni rohani di bata mai-mai mama hamu di asi rohani Tuhatta Yesus Kristus asa sahat hamu Tuhan goduan saliling-lilingna ajari hamu maaka naganggu rohai bagu hamu manasida rapas hamu manasida sian api maras jini roha mahamu dinadeba uhud mabiar hagigio kamu ma nang abitna naung ni ramunan ni sibukna ima yang go sahana dia mua kadongan na hinahulongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus di partikian na tunglam majuna nuaingon talasodo ragam ni habajun namasa alai ihut tusi museng lam mangerbang do nang parpoda haliluon namasa di humaliak kita lam berkembang na mga liluhon haporsyota gabe sipata bingung kita sipata ganggu rohata akadia may dia mo akadungan poda-poda na mabahin na mga liluhon haporsyota tadok majo parjulu ay dangadong hadumuan ni adat batak dohot hatani di bata say didengungkan don dangadong hadumuan ni adat batak dohot hatani di mata. Napadua museng dia mua kadongan adong namadok aidang si pakeong guarni Jehovah debata manang Allah puasa ikon guarna nabadiai dodohodon jot hep pape jehawiha manang jahwi ape takasdo didok patik ni di bata dang jadi dohonon guar ni di bata yang go soture dalanna dang si baju-juon guar ni di bata nabadia do guar ni di bata alani dipakai bangsa Israel do hata na asing magwari di bata adong may madok Sebaon adong madok Elohim adong madok Allah di bata Jehovah gelar de dia mua kadongan asa buah asa unang lalu hita madok guarni di bata nabadiai adong museng madok aidang sialangon namar budar manang pinahan
tohodui di bangsa Israel asamua manjamot ton haipason manjamot ton paragingon alai dada bisi panganoni ruhut ni hapor siaw dia mau kadungan molo dipangan dinggan molo dan dipangan dinggan alai unang mabahin partuktukan alani si panganonmu mola dong dio dihomai ido hatani di bata di rom buat adong museng madog dia mau kadongan ai molodung porsia ku Yesus sehari hono di bata do hita dinguluta alani nangso mangula pe hita sehari hono di bata do buluta ninna nadi bamamado ujungna losok ma mula-ula ainang si Paulus perido di Tesalonika naso ramangula unang maibana mangan artina dan ikon talata pihak hatai marhiti pikiran na pecet tohodonian sari hono di debatado muruta dia kana porsia dan hurana kita dan atur apa kita dari leang-leang dari tidong namar tongat-tongani langit di sarihon debatado lamma hita alani unang magabiar hita alai dang nama dok dang mangulai hita tahu apa nganos subut ada musim nama kadongan poda madok banyak jalan menuju ke Roma alani bebas majol mau mengalului tarana lau mandiori di batana ala didok ibana dosdo ugamoy ima budana salah adong museng nama do dia mua kadongan iya hatani di pangtana tar surati nunga usang nunga ketinggalan zaman nunga dang up to date halak nama dok songoni halak na menolak otoritas di debata angko hatani debata manok tongdoi mangulu doi salpu pe portibiot margati taon margati ari alayang bodi hatani debata hot doi rodi sadering lidingna songon adirok ni Ibrani 10 ayat 8 Yesus Kristus sama baik kemarin maupun hari ini dan sampai selama-lamanya. Dia bukanlah Allah yang dibatasi oleh ruang dan waktu. Manok tongdo ibana. Kita dosi bata. Nama dok nasoboi mangihuton hatan ibana. Ujungnya gede tadok ma. Hatan ibata ini nunga usak. Nunga kunoi. Nunga buruki tangga dong na buruk angudi bata bahkan di 2 Timotius 3 ayat 10 do 17 ainasa surati sinihaton di batado jala hasea mamudai mamisang pau digulihot manugunogu di bagasan hati goran asari pas halak di bata ubas tunasa tulau nadinggan firman Tuhan itu berguna membangun, membentuk, mengajar, dan menyatakan kesalahan. Alani dang dohonot tabe hatani debata lam tuburuna.
Kamu kadongan sapor sian. Ido nanidok na di bagasan tikyon. Asa buado hita nangadopi aka parkuda haliluon. Buado hita nangadopi aka na menyesatkan hita dia kapuda na udok nakin na parculo unang ganggu jala unang mabiar aino nga ado ngisian mula-mulana dakola namamu katikion adong pudai daw alasia mulana te nunga adok kian idok bay nadidok dia 10 pitu dia mua kadongan alai hamu akaholongan ingot hamu ma akahata naong nidubahon niya ka apostel ni Tuhata Yesus Kristus ingot hamu ma mian ma holaning dia mua kadongan molope margatti nuaing narupana do maras dakoto manang na hiya masa diluat ta manang hiya